¿Sabías que en Navidad roncas más? Y no es mito, te cuento por qué. 1. Las cenas son más tarde y más pesadas. 2. El licor relaja demasiado los músculos de la garganta. 3. Dormimos con horarios desordenados. Todo eso aumenta el ronquido y te quita descanso. En Clínica Santa Luciana te orientamos para mejorar tu sueño en estas fiestas y tenemos una herramienta que ayuda muchísimo, BronquiStop, que abre tus vías respiratorias y mejora tu calidad de sueño. ¿Quieres dormir mejor en diciembre? Escríbenos y agenda tu cita.